Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwasininchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Huk waynaq ripusqanmanta. Mama qocha Titiqaqa chaypaq chakichallanpis munay hatun wasi kaq kasqa. Chay qochapatakunapis uywakunapis sumaqta mikhurashaq kaq kasqa. Hinallataq chakrakunapis munayllatañas wiñarashan. Chaypis tiyakuq kaq kasqa Ambrosio ishkay wawankunantin. Warminqa wañukapuqsi kaq kasqa sullk'a churinta unqukuspa. Ambrosio anchatas payqa llank'aq kaq kasqa. Pacha illariymanta tutayanankamas chakratapis ruwaq kaq kasqa. Wawankuna rayku yachay wasiman purinanpaq, kaqllataq allin mikhusqa kanankupaq. Chaqay tuta Eusebio sullk'akaq churinqa mana punis wasiman usqhaytachu chayapuq kaq kasqa. May picha chaqay qilla tustamaq t'aqariki. Mana mamanpaq k'aminta, mana mamanpaq uywasqan chayllachariki. Chaycha chay hina chaqay qillamaqta ima kasqa runakunawantaqsi huñukunpis. Ima ninki? Ari tatay, pasaq chay qillamaqta puni chayqa. Pasaq uyanpis kanñachu, pas ni llank'aytapis munanñachu, mikhuqlla hamun. Ari waway, manan puñuypis chaywanchu, mana puni puñuymanpas achamunankama aqnachu suyakushasqariki waway. Hina kashachun papay. Ay, nuqa puñuy aysashawan, rillasaqña puñukuq nuqaqa. Ay, puñukuy waway. Eusebio sullk'a churinqa chayamuqsi kaq kasqa kushka tuta pasaraytaraq. Tatantaq suyaykushallaqpunis kaq kasqa mana puñuspa. La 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 la. Nuqaqa kani Eusebio. Allin qhapaq runaq ayllurunaq wawanmi kani nuqaqa. Eusebio. Waway. Tatay. Maypitaq kashanki waway, mana puñuypis chaywanchu kayna kaynas kushkatut kushkatut kam. Sapatuta puñukushani qampi yuwaspalla, qanta qhawaspalla. Imatataq waway qan ruwamushanki? Puñuypis chaywanchu. Rikch'ashankiraqchu. Riki waway, mana chamunkichu, imatat rurayman? Kay machulaq rich'ashaqya. Wayna kaspa kay kawsaytaqa mancharikuna. Qhawari, nuqan purisharqani chaypi wayqiykunawan imaymanan ruwanayku kashan yachanaykipaqpis. Kayllumanta nuqaqa ripuyta munani. Ay, waway, imatataq kimaqta ari parlashan? Maytan puriq llaqtaykimanta? Manan kaypi kayta munaniñachu. Imatan kaymaqta rimasan, imatan rimasanki waway? Ya, ripusaq. Paqarin p'unchay ripusaq. Mana huk p'unchaypis kaypi kaymanñachu. Nuqan hinantin teqsimuyuntinta rikuyta riqsiyta munani. Waway, Eusebio, imatan rimasanki? Manan allintachu rimanki. Aswanpas nishutan macharusqanki, chaymi chay hinata rimashanki waway. Yaw, tatay, qupullaway nuqaman. Qupullaway hina nuqa hap'ikapusaq hallp'apipis, uywapipis, qullqipipis. Nuqaman maychus tukawan chayta. Manan hayk'apis mañakusqaykiñachu tatay. Kaymaqta. Ripullasaqñ. Nuqan imaymanata kay wayna kashaspa ruwayta munani. Qhipantintaq Ambrosio taytaqa tutamantañas urqhurqamuq kaq kasqa wasi qimpumanta qullqi waqaychasqanta. Hinaspas yupaykapuq kaq kasqa. Hayk'as qunan kay sullk'a churinman chayta, kaqllataqsi qupuq kaq kasqa hallp'ata. Uywatapis rakiykapullantaqsi. Hinaspas Eusebio churinqa q'alallantas uywa rakisqanta, hallp'a qusqanta chalarqapuq kaq kasqa wasimasinkunaman. Ambrosio tatanqa sinchi llakillawansi qhawarin, mana simaninpaschu. Sunqullanpis nin, manapunicha ripunqachuqa nispa. Ay waway, hina kaqtinqa chay hinata munanki chayqa, qupusqaykichariki. Aswanpas qanmi waway mañakushawanki, manan nuqachu. Haku chikaq, machulacha. Imamanta qan yaw phiñakushanki. Kay qullqiqa mana mariki may pakanapash imapash riki. Ichaqa imaymana ruwanapaq kay p'unchaykunapaq hinachu manachu. Kayqa waway ashka qullqinpin quykapusayki. Aswanpas maytataq purinkiri waway. Maytapas nuqaqa ripusqari. Maypis allin kawsay chayman. Ripusqa tupananchis kamaña. Ambrosio ñawillanpis Eusebio churinqa chinkarirqapun mana qhipata qhawarikamuspa. Payqa puririnraqsi wawanpaq qhipanta waqay ñawintin. Hinas chay munasqa sullk'a churinqa urqu kinrayta chinkarirqapuq kaq kasqa. Arequipa llaqtapi Eusebio waynaqa qallariqsi kaq kasqa imaymana rantikuyta, machayta ima, warmikunaman qullqi quyta, atipanakuykunapi puqllayta, chaypis tukuyarqapushaqña kaq kasqa qullqintaqa, Ambrosio tatanpaq qullqinta, sasawan, hump'inwan huñukusqanta pisi killakunallapi. Amorcito, tengo una pena que me acongoja de tal manera que me lacera. Ambrosio taytanqa tuta p'unchayllas wawantaqa yuyariq kaq kasqa. Kunankaqchu waway chayarqamunqa nispas payqa suyaykushaq kaq kasqa wasillanpi. Ambrosio, pitan suyanki. Ima ninki wasi masillay? Pitataq sapunchina chaypi suyanki. Sasan kasqa yaw karupi wawanchiswan tiyayqa manan churi ikhurinpunchu. Tutatan kayninta auto pasayta yachanchaymi qhawashani. Ya, imapaq suyanki mana hayk'apis kutimunqañachu. Imapaqtaq qari qullqitari qunki. Chayar, imanasaq manapunin yachanichu, manan mikhuypis chanchu, wañunmanpis waway hinan kapuni wasi masillay. Hina kachun ari wañupunchu qampaq chaymanta qanqa llakisqa sapawanchin purna hashanki. Qunqapuy chawaykimantaqa. Kiraqmi yaw, warmiypis wañukullan, wawayqa ripullan, chaqaytik qullqipis purin, chaq kawsashandaqchu riki. Tayta mama, atinmanchu uywasqan wawan qunqayta? Manachu llakikunman kay pachaman wawa apamusqanmanta? Ambrosio, manapunis wawantaqa qunqaqchu kaq kasqa. Eusebio churintaqsi, maypachañas qunqarqapuq kaq kasqa taytantaqa. Yaw, qan, warmi. Astawan quway. Astawanmi machayta munani. Ari, quykusayki. Yaw, imanan kay wayna yaw. Quway astawan niwanchistaq. Quykusayki, pasaq sumaqman kasqanki. Quykusun. Hinaspacha mikhuqtacha apawankiku. Chiqatapuni? Ari. Mikhuqta hinaspa? Mikhuqtari apawankiku. Chiqatapuni. Nishu sumaq ch'aska hinaraqmi kasqanki yaw. Ay, qusama qullqi kashan. Ay, pasaq munaymi Ama hina kaychu. Te quiero llamar mujer. Porque dime vecinita, no puedo, no puedo. Qhiparipushaq kaq kasqa ashka killakunañas Eusebio waynaqtaqa. Tukukapushaqñas kaq kasqa qullqi apakusqanqa. Huk p'unchay puqllaykunsi qullqi atipanakuypi. Hinas mana atipapunchu. Chaypis tukuyakapuq kaq kasqa q'alallan qullqillanqa. Imanaqtintaq kayna kay kawsay? Imaraykupitaq kay pachapi kaykunata ruwani? Imatataq kunan ruwasaq? Imatataq kunan ruwasaq? Hinas mashkan llank'ayta manas tarinchu. Arequipa llaqtapiqa sasa kawsaykunas kaq kasqa. Mikhuymantapis pisiyapuqsi kaq kasqa chay watakunapiqa. Imaraykuchus Pachamama kuyusqanmanta pisis kaq kasqa qullqi. Yarqaytaqsi sinchipuni. Hinas huk p'unchay layullañas puriykushan mikhunamanta hina Eusebioqa. Chaypis huk runawan tupachin. Haku nuqawan llank'amunki nispas paytaqa aparikapuqqa kasqa khuchi michiqta. Llapallanpis kay wayk'usqa kanman kay sarakuna hinaqa. Q'alantapuni mikhurqa kapuyman. Ichaqa kay ñuqu rikurqanman hinari k'aspiwanchu p'anarquwanman. Tatituy, manapunin hayk'aqpis kay hinataqa yaraqawarqanchu. Imatataq kunan mikhusaq? Pasa. Ashka p'unchaykunañas qhiparipuq kaq kasqa. Eusebio mikhunamantapis wañupushaqñas kaq kasqa. Khuchi michisqantaqsi ashwan wirayaykushan pasaq qhilli. Asnaripuqraqsi kaq kasqa. Chikaraqsi yuwaykukun, chikaraqsi waqaytaraqsi munan. Kunari kay hina tarikuni. Tatayqpaq wasinpiqa manama imaymana mikhunama karqan riki. Kunantaq mikhunamanta purishani. Khuchi, khuchi. Haqay khuchiqa phawarikuntaq. Tataypaq wasinpiqa imaymanama karqan riki. Challwa t'impupi mikhunamantama karqan. Imaymana runakunapis chay mana mikhunaqa faltarqanchu. Nuqataq kuyllaykuna mikhunamanta purishani. Imachu kay kawsayqa? Khuchi! Khuchiqa phashinata mikhunamantaq yaraqashan. Tataytaqa nisaq tuta p'unchaypis llank'achiwachun. Ima uywantapis michichachun. Pampachanqa punichi tatayqa. Tatay pampachaykullaypuni. Manañan kay ñawpa nuqa purirqani q'iwiñanmanmi wayna kaspa. Kunanqa manan puriymanñachu chaytaqa. Tatay pampachariway. Huk paqarinsi Ambrosio tutamantaña lluqsirqamuq kaq kasqa ñantakama. Ichami wawaykunanqa charqamunman nispa. Sapanka autukunatas payqa qhawashan. Chay kaqpichu, chaqay kaqpichu, nispa. Chay paqarinqa intipis munaytas q'uñiykamushan. Titiqaqa quchapis k'ancharishanraqsi intiq qusiyninwan. Hinas qhawashaqtillansi ñawillanpis rikhurirqamun ñanta yana pacha. Karupiraq ichaqa Ambrosio sunqunqa kusikuytas qallarin. Churillay! Tatay! Hampuway waway! Qhawariway papay! Waway wawachuy! Soy kutiramusqa waway. Willasayki. Phawaspas taripaykun, uqlaykunsi, much'aykunsi wawantaqa. Tatay, pampachariway. Chaskiykuway runallaykipaqpis. Manañ wawaykipaqpis hinachu. Imatan rimashanki waway, ama chayta rimaychu. Yaw wayna, hamuy qan. Aparqamuy puñunay wasimanta, allin p'achayta, chaywan p'achachishun. Qantaq yaw ususillay, Silverina, allinkaq turilluta ñak'amuy, wiranta akllarispa. Imaraykuchus waway allintan mikhunan, kay hina tuqu, kay hina qhilli, kay hina thanta, allintan kay waway wirayanan. Dios parasunki tatay. Manapunin tata hinaqa pipis kanmanchu. Imaraykuchus kay wawayqa wañurqanñan nuqapaqqa, kunanqa kawsarimun kay kashan. Allinpuni wawqiy kutirqamuyki, allinpuni suyasqaykimanta. Huch'uyniqmantaqa q'alan ayllus Ambrosio wasinpi tarikuq kasqa. Ambrosioqa kusikuymanta llapan aylluman pachas willarikamuq kasqa. Waway chayamun nispa. Waqmantan waway wasipi nispas payqa kusisqa tarikuq kasqa. Ambrosio tayta, ancha munay sunquyuq kaq kasqa payqa. Ahinallatataqsi, nuqanchistapis suyamuwanchis, hanaq pacha taytanchisqa, nuqanchis ayqikuqtinchisqa. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan nuqanchis, ashwan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.